Pini nelitum ladak akehai Angtong Ingti Kathar alangli pini la Roy Bakery aputhak, a-case aputhak pini last hearing lo, lasi pini la alangli haipondetlo. Lasi non haidet nang puthot hong alongsi alangli do-iklo jo. Lasi jo. Kadokave ta kehai aning arong. Lai. Kadokave ta nelitum nangchetong thailo jo pini. Labangso case haipondetlo, lasi puthot ning arong aje pen kadokave ta vangbomlo, rat atum ta vangbomlo. Lapen penang rat dolo jo. Non nelitum puthot la court athengno si dolo. Lasi nonsi nelitum court arlo pen nangbar-iklang. Lasi kadokave ta lang-ik hornon alangli ning arong aje ta. Live. Kadokave ta do-ik thailo jo, rong sang ta. Diphu rongsopi along, jasemet dak JMFC a-court along, la ningkan 2017 aningkan Roy Bakery atum pen dak him kethu kejor ajoine pen penang bang koi sose arat aphan ke offering no lo, si pachelang nanglo. Laso ajoine pen kachesong, kachesongdet pen bang lam kedokoklo, police a-case dokoklo, jasemet nelimen si dolo. Kachesong kadokave pen lote, cherap rap pen lo, seta nelimen abang case dokoklo. Lasi halaso 2018 aningkan pensi dak court along kachingsai chenglo. Lasi halaso arni pen chingsai pen jasemet dak Sarthe Ronghang kehai dak atumsi laso case otlo, ukil kehai atum. Lapen alanglitum nangcherap atum dolang, alangtum aphan tame pini neli ahin, lapen tum dak song ahin, mate dak kadokave ning keme pen kacherap atum ahin pen alangtum aphan chorolo, labangso case pini abangke undetlo, haidetlo. Lasi dak neli kipuji pu abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le ingsai thekthe sitame dak court dolang pu abangke pini sap ining kethe abangke pini dokoklo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen laso case aphuthak ingsai thekthe pu nangkokpo. Athema ahin kethu kejor ke Roy Bakery. Lapen kepho nang ta rat atum, seta a-case kepho kachehela thu nang abang ta ilitum kachesong atum. Kopilo ante lake. Si hala ahim kethu kejorvek atum abangke pophereng me pusi pu nangkokpo. Pini arni anta bang ahim jorbom lang ke. A-license abang komat a-license pen to non keklembom ne la abang tarlip nanglang seta arni ke-ong arni nelitum haladak him namdamlo, haladak a-receipt kelong ke Roy Bakery pusi aso a-receipt kelongbom lang. Lasi non komat a-license, Rongpi a-license pen tong ahim arnubomlo ne, mate amethang a-license pen tong him arnubom ne chinine, seta halaso a-Roy Bakery atum amatsi pini arni anta latum amatsi non ta ahim abangke pini ta jorbom lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lake ingsai thekthedetlo pusi pu nangkokpo. Lapen jasemet a-license ke ingthanpetlo seta him karnu abangke latum lethot pulo tangte lake kangsai nohok lele kangsailo lake, emahang nang murphui chotlo lake. Athema dak soni lamthe do. Oh, him kethu abangke jorlo laso aphuthak, laso aphuthak ta ingsai nangpo lapen anparta beha bepar keklemji a-license kelong nangji aron ave. Alanglitum ke, keche kebe atum ke lasi, laso aphuthak ta ingsai nangpo lo seta Karbi Anglong Autonomous Council pen bang laso aphuthak abangke ingsai thekthedetlo pini arni anta him abangke latum amatsi pejorbomlo. Sitame ining kethe dam athai dolang dak itum along court dolang. Si court along abang kachingsailo dak ahokpet akangsai vanglo. Pini arni abangke a-case abangke jutkoklo. Ilitum kadokave si kehai atenglo pini abangke. Si ning kacheparong nangji arni si pini nangleroklo. Lapen dak court ahin pen le dak ahokpet akangsai longle pusonte ko-an ning tuk alamji dak. Kesung kepo nang ta ilitum, lapen non ako case kachedan nang long kerem nang ta ilitum pusonte ko-an itum ning tuk nang. Sitame bang pupu ilitum India along aron re pen penang an atum aphan kenep kangnang do voiphit setame court along ahokpet kangsai dolang pu ning kethe athai dolang pu chethan than. Lasi pini arni ta angthek lo dak abangke, court aphan ining kethe athai dolang pu ke angthek pini ta chelong ponlo. Thak abangke ningreng mesenlo pusi pu nangkokpo, athema jasemet ke, police atum, neli amen lapu dak ko Chiraj Ingti, alangli, police lo, laso dak in charge lo, dak, outpost along. Neliphan penang akoi vanlo he, halaso arni hadak Roy Bakery akulat along dam pensi neli kether kehap dam, keklem kedam pang, sangnon ingtonnon pusi neli kether dam lapen anparta halaso arni neli methang amotor ta tovar angbong pesang tangsi, gari pachingkin het padam un-e lahai hui ta neliphan akoi vanlo he lapen police pen, kachedan officer aphan asai pachiklem longle lahai akoi ta vanglo he. Seta pini dak ahokpet kangsai longloklo kente. Neli lahai thang nangklemkle. Halaso arni neli, tovar angbongsi motor pasang tang puta vive. Lapen haladak neli kether kehap pule vi ta kali. Ahokpet alam chethan damlo pulo tangte. Ahim kethu kejor ajoine pen a-license ingthan petlo, akulat abangke chiklo ejon sose abangke ingkir cheklo. Aphi chingpu thu-ak. Lasi chingpu-ak abangke kopi athesi chingpu-aklo. Konat pensi order kelonglo, lapen order long pulo tangte alu nangpeklang tha la-ansi puchot ke mati. Laso ajoine pen neliphan Chiraj Ingti, neliphan kecheng ardeplo, lapen nangchithur ponsi ha outpost ansi neliphan nangpondetlo. Lapen hadak outpost along tame neliphan cheteng ma pon ta alangli neliphan apu ta nangpulang mati. Lasi police officer pen neli ta cheteng nangpu ke puno daklo, arlo abangke seta alangli unit officer pulo tangte laso angdeng an abangke kedam nangji kenang ke ave pusi neli mathapo. Lasi haladak thang kether kehap avepin pen lapen monit atum areng hu sodetlo, oreng detlo pu ajoinesi haladak kachedan kachesong pulo tangte halaso along abangke police atum ta, langrai nangji ma pu alam. Humanity abang do nangji mati. Ahokpet aphansi kachesong apot, penang alam abangke ilitum chinidunsi keme, ba ingsaidun pame, phardun pamesi keme pu an ke matha thek nangji pu. Seta arvi ar-e alam matha thekpin pen, hadak neliphan, kalili kalanglang a-case pen dak, a-case selamdet abangke lake ningduklo he. Sitame pudam pen alamsi nangle thu lethotpo, dak abangke court dolang. Si pini ahokpet kangsai longlo, neli abangke ladak ning samlo. Sitame halaso a-Roy Bakery aphuthak along abangke him kethu kejor kejorveklo. Lapen license kelong nangji latum a-ot ta ave apot la abangke non jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang akehai ta rat aphan non kachepaklang nangji aporlo. Court ke bang ahokpet kangsai pi-etlo. Non CEM Tuliram Ronghang ahokpet kangsai pithek ma pithekthe ma. Lake Tuliram Ronghang kehai lapen Team Karbi Anglong arideng si dolo. Ahokpet kangsai pithek ma thekthe ma. Jongsi ahokpet kangsai piji pulo tangte, laso him kethu kejor atum aphan lapen atum aron re pen license ke-en atum aphan non pen abatum pasang nangpo, cancel nangpo. Lapen penap penapdik pen abangke Roy Bakery atum dak him kejor abangke theklongledet nangpo. Jongsi ahokpet kangsai piji pulo tangte. Lapen thekthe pulo tangte lake anghoi along kachingni nangji aron si avelo. Komat aphansi karjaplo alanglitum. Komat aphan lonte dak. Karbi Anglong Autonomous Council komat apharman lo lang. Lasi arjap thekthe pulo tangte arpu pen che-o labo neli puji abang la-an vetlo.